What's up mga amigo, amiga? Jumego. Padulong mi o hatag gani padulong mo? Banbanan. Oh, di wa makaw nga tabong motor. Naog man siya. Okay? Good luck. Sa Banbanan kami. Nice gallery. Okay. Wala pa nila yung balay. Mapas kami na isang video. Para sila ganita na. Alright. Twelve seconds later. So guys, naabot na mi. It's very wow. It's very so na namin we're here Banbanan Vets Resort. Oh, you see that? Over there? You look at the view. Okay, focus. Dili siya mo focus. Nice. Okay guys, mag-montage ta. Let's go. Eventually. You got my heart and you had it the first day we met. One look at you and I knew this as good as it gets. Yeah. I look in your eyes and Mga amigo amiga, nice kay diri oh. Still dan kay ngod kag wow, very nice. Oh. Yeah. Oh, no. Oh, nay mga model diri ga pictorials, oh. Gikan man sa lagwan. Brazil man lagi kan, ka pictorial. Oh. Ko ngali dayon. Pili pud ka diri mag whale watching na oh. Oh, nice kay diri. Usa may masulti nimo diri? Nice diri? Usa masulti nimo, ha? Dayon, kapila na kana kani diri? Kado. Karong diri lang taw diri, ha? Katulog. English man English pagtubag. Why are you how many times you are here? Yeah. One time. One time, big time. Amok ka. Oh, kapuwas ang bata. Oh. Nagawala. Nagsipon pa do. So, tapos na ako ang vlog. Please like, share, subscribe sa akong channel, Dapitan TV. Bisita mo sa Dapitan. Nice kayong mga beach dire. Babu!